Manihkan jua
Hari ke hari gilojo HP gaya serupo yo urang ele. Indah siang indah malam mengece surang sepanjang jalan.
Yo Allah iyo takkan nama soba duo adik bajanji datang maminang batahun denai menantinyo aku sabab adik tak datang tuan den juon de mak janyo. Yo Allah iya bukan ni takkan maminang orang tua lu nanti cayo boleh dicelia kasih sayang tak berubah sayang adenai ko tuan dan juon deh mak jananya. Yo Allah iyo orang tua adik malarang aku sabab karena nyoji ko ura kasih jo sayang mungkin badan menahani botuan den juon de mak janyo. Yo Allah iyo ijan udah cari alasan dina denai bapali yang muka walau orang tua menagakan tapi cinta kita nahan punya tuan dan juon deh mak jananya. Yo Allah iyo kasih sayang disabui juo walau di mano badan tinggal biarlah itu surang sajo aram nan lai kapan uka tuan den juon de mak janyo. Yo Allah iyo kola ini semua lo anso karajo dari kini siang malam matona lalo barela badan deh mak nanti tuan dan juon deh mak jananya. Yo Allah iyo de badan lai samoaro itu muka sui kadu nyokot laini ai angka hello kotaku iman dalam dado tuan den juon de mak janyo. Yo Allah